Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Askani. Aziya onárar muntu kissú ferecani loi aiccí. Bout din age Allar cúkuriya, biyar ókkolor cúkuriya. Añí biyar gorí fottí ek bái ende Allar waste zeddur faro eddur share, niki ba fottí hana maza fán Allar waste. Bái, tarík, 18 tarík, 3 mac, 2025. Añí e hotágan hoitó saidde, yiántun añárar kissú kissú Ruáingga báiyain ó dhoilla bodhoilla kúci ókkol zahér gorédde dá. Ruáinggar zibá niki hókolla tíaiyé Arkanor zobinot. Tóile íbaré Bangladecór hókumote refe dóijje de yían nolla. Hás gorí añí Bangladecór focácon ar Bangladecór uore tokkar zin niki fodán montiri ókkol, añárar Yunus sar ókkol, daktor sáb tará, onora fottí ekzone añáráre Allar waste onora zendilla niki modot goijjó, endilla añára kiyamotor maçot uddá uzi no faijjum, añára Ruáingga koume. Onoráttu añára request gorír, añára Ruáingga koumor torfóttu añára request gorír, añárar hók onora baade ar Arkan Rohingya Salvation Army baade honikiyé hók goré loi no faribó. Mog Bormáttu e zulumor bodola loi no faribó. Añára open bafe hoidde onoráre. Tó onora añárar endilla Ruáingga koumor ziín niki nami dami ARSAr torfóttu manúic aiccíl, iínoré tuáñra ziyán niki dawot diyó, dawot yían kobul goijjé, onoráre ijjot eétaram goríyoré. Kiyá? Musolman kandiri ar musolman dec añárálla abas tulédde eçé endilla honó kessú mocora hát zendilla niki gorá foré endilla goríbolla. Tóile onno báiyoré añárar rep bahini ókkole dóijje, osubida nái. Onora yían golti yó nogoríba, golti nogoríba onora endilla goríyoré añára Ruáingga koumoré Allar waste please onoráttu yían kóma sai. Duha yían añáráre nodiyó. Kiyá Bangladecór zobinot onora dehór hotodhilla fathi ókkol asé. Honó hálot ma Arkanor zobinot ma zaiyóre e musolmanolla zuddo jahad gorí faijjé né? Nógoré. Bolke onoráre beci tokolif diyé de en asé de. Tóile onoráre tokolif dilé yó onora musolman de tolla sobor goijjó, bordac goijjó. Yá yó, ziíne niki hókolla mori zargói, hókolla zan der, íin zodi onoráttu zorulot óile zorulot fura goríba de. Onora zodi dóriyoré duniyair muúntu endilla añára Ruáingga koumoré onora zodi endilla golot solot añáráre ferecani golai de óte zodi óile, ar añáráttu onora ekkán musolman dec asé buli hoiyóre añára duniyair muúntu honikiyóre kessú hoi no faijjum. Añára beci pawar goijjílam, beci bahaduri goijjílam. E añárar dhake Bangladec asé de yíane añárar Ruáingga koumor fokke jane male asé de eçé bútore. Allah buli mor bazi ókkol, mor holizar tukura ókkol, Bangladecór focácon, Bangladecór siyasotdan ókkol, Allar waste hamiyabe no rakíba. Kiyá zodi yían zodi goródde zodi óile, añára Ruáingga koumottún ar kessú goríbar rasta nái. Foroborti ódode Bormaye mazé yá goríbo. Tóile Mog Bormaye onora yó ódot Mog Bormaye onorare felaibó. Onora hoór age onorar uore niki óil Bandarbonottú Háñgarasorittún ziín niki Moge hámla ókkol goittó saiyé, iínor mazé añára Ruáingga koumor freedom fighter ókkole hondila abas tuillé de yían onorá hoi faro. Ar Rohingya koumiye hondila abas tuillé de yían onorá hoi faro. Onorár fúañti añára así, añárár fúañti onorá asó de tolla. Tóile añára kiyamot foijjonto onorár fúañti tákiyum de. Bangladecór musúlmanor fúañti añára así de. Toi yá yó, onorá yó añárár fúañti asó de tolla, añára hácor kiyamotor din uddúa añára onorár guní yían añára uzi no faijjum. Hás gorí Bangladecór reb bahini báiyain ókkol, onorá goldir sáte goillé goijjó, ar honókkan mosús loiyóre goillé goijjó, onorá zoldittú zoldi Allar waste ítara ze zagar mazé mitinor mazé zar, e zagar mazé onorá Allar waste mitinor mazé foóñsai diba buli acá gorí. Kiyólla añárattún onorár loi miliyóre hotábattára hoóiyoré, onorár loi miliyóre onorár fúañti ham goríbolla añárattú zorurot. Yíanolla buli onorár loiyóre talukat rakí, onorár loiyóre añára milamisi goríyore tákibolla sai. Toi onorá zodi añáráre zodi yían goríle, añárar uore zodi e ferecani yían zodi golai de ódde zodi óile, Allar waste, Alla to maf no goríbo añárar dilor ocánti. Mor báiyain, mor báiyain, onorár yían hátot fót dóri hoóidde, ziín niki óigiyoi hoór mamela, yían onoráttu maf sai, onoráttu kóma sai, honókkan añárar bútore zodi golti tákile. E Bangladecólla añárar Rohingya koumor freedom fighter ziín niki Arkan Rohingya Salvation Armyr sóñçottu sóñço asé, iín uddúa onorálla buli dilor mazé honókkan kissú. Onorár decór mazé honókkan goltir sáte uddúa honó kissú no goré. Tóile onorá zodi goródde zodi óile onorár yían becá beci gorosi hísabe óibo. Acá gorí de onorá eddúror mazé añár request yíanoré rakíba buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.